Sí, sí, se van a entender. Dale, oipota firmar chupekuéra. Soy tan mala para firmar. Soy tan... ¿Eh? Que soy tan mala para firmar. Mamá, ¿no querías algo de tomar? Está la bolsa de papá. Mira, papá. Aspetta, mamá. Aspetta, aspetta. Cuidado que Mati está filmando. Ajupiseo. Papá! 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 Papá, tenemos que... Se va a alzar. Ah, ya va. O sea, que Chilaver quiere salir de su hogar. Ijaguera. Che poryrýima. Ndaikuaái moõ opa ñemoĩta la filma hag̃ua.